Hag eo evit delc'her un dra bennak war o lerc'h. Setu o deus savet ur penaos ur gelaouenn, Ar Vuhez Kristen. Hag eo ar pal ar Vuhez Kristen, ah ben voilà, se oa an Trede-Urzh. Tout a o doa ur bern traoù diwar-benn an Trede-Urzh, se oa ar Vuhez Kristen. Hag oa nemet evit displegañ petra oa ar relijion, penaos sikour an dud, penaos bezañ hein petra kristenien vat. Hag e oa dabord e kaozin un nebeud peogwir e oa dija ur penaos ur ur gelaouenn all a oa Feiz ha Breizh gant an aotrou Perrot. Hag en doa poan warlene, warlene 'moa lavaret deoc'h rae tout ar cheu hein hag an trubuilh hag a oa bet etre Jakig Treglonou hag Yann-Vari Perrot. Setu ar re-mañ zo chomet, ar gapusined, nemet war dachenn ar relijion. Hag e setu a oa aes, enfin aes dezho. Mont a raent e pep parrez setu e lavaren da c'houde ben sell bez' e c'helloc'h koumanantiñ da d'ar gelaouenn evit voilà evit kendelc'her gant ho gant gant ho vreder. Setu. Setu setu tammig ouais voilà hag en deus kavet petra ur bern kenlabourerien. Piv a skrive 'barzh ar vuhez kristen? Bon petra E oa ur bern kenlabourerien ha pezh n'oa poan o kaout an aotrou Perrot gant Feiz ha Breizh. Hon eus soñj warlene, Jakig Treglonou a rae tout e-unan. Mod-se e oa trankil, e lavare pezh a gare. Bon. Skoaz amañ en doa ur bern kenlabourerien. O va Doue, va Doue, aze on bon, tant pis. Hein, d'an eur ? Oh là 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 bon. Setu ben tout ar gapusined dija, tud ar Voñforted, ar re ha tout ar re a skrive 'barzh un dall oa beleien. Oa daou a oa François Gwivarch, unan a Sine, Melegan, egile a oa Seizh-Santeg, hein, pe Sine ivez Direnan, peogwir e chome dir en e gorf abaoe brezel 14. Hag eo setu eo aet penaos a betek ben betek miz miz Betek bloavezh 40 e deu er-maez ingal. Setu memes tra eo da lavaret an tad Medar a ree an hanter deus ar journal. Setu e sine, ha n'helle ket sinañ Medar bep tro. Setu sine Medar. Pe c'hoazh ar c'hontrol deus Medar a zo Dradem. Pe c'hoazh neuze e sine peogwir oa bet en doa anavezet ur c'hlasker-bara e Lannarvili, veze lesanvet Petromik. Setu e sine Petromik. Pe ar c'hontrol, Kimortrep a skrive ivez. A-hend-all Mabig ha Gwirbater. Skrivañ a reed dindan ur bern anvioù. Ha n'eus nemet hein e fin petra hag eo padet betek bloavezhioù 40. Met eñ a rae en ur vont hag o tont hag e lâre din spontus em eus bet labour dreist va divskoaz. Dreist va nerzh peogwir e ranken mont deus un tu d'egile ha prepar ar journal e veze kaset ar skridoù dezhañ me rener a oa tad Eugène n'eus ket bet morse c'hoant diskregiñ deus penaos anv rener tad Eugène. Hag eo Tad Ujen ha tad Medar lârit din gant ar rez Tad Ujen zo ur glazik. Pa c'hellez pa c'hellez lavaret pa lavarez un dra bennak dezhañ. Ne lâr na ya na nann. Met reiñ a ra muioc'h a labour dit bep tro. Voilà. Hag ar wech e lavare memes tra Ar C'hlaziged a zo furoc'h egedomp-ni Leoniz a zo eeun an tamm ganeomp ingal. Lavaret ar re all 'oa ket eeun an tamm setu. An danvez, ur ger memes tra, peseurt danvez ? Penaos bevañ, penaos bezañ ur c'hristen mat ? An ofisoù, ar sakramañchoù, ar pedennoù, kas ar vugale d'ar skolioù kristen, kas ar vugale d'ar skolioù kristen. Hag e-touez ar sakramañchoù ar briadelezh ha kaout bugale, pas unan nemetken. Maread. Mare, ya ya, voilà. Se zo amzer da zont evit kaout soudarded, me am eus klevet an dra ha beleien. Voilà. Hag e reio brezel d'ar boeson, da journalioù, ar journalioù fall, Paris Soir, ar poent-se, Marie-Claire, Match, brezel d'ar gizioù nevez, aet eo e tok. Ha e peus soñjet pa veze dilezet ar c'hoef evit lakaat un tok. An dilhad divodest, al lostennoù berr. Brezel d'ar blijadurioù ar bed. An dañsoù evel-just abaoe pell zo. Me ivez 'poa ket droad da vont en otokarr ma vije ket ar gerent gant ar re yaouank. Setu memestra 'oa strizh a-walc'h an traoù. Setu e vez kavet ivez skouerioù mat, skouerioù mat beleien, ar sent pe tud o deus graet un dra bennak. Hag eo warlene on a lavaret memestra e war diwar bluenn penaos Jakig Treglonou aze eo ar politik. Ha e lavare ni n'en em wellomp ket eus ar politik, met bep tro e veze div bajennad war ar politik. Setu amañ ar politik n'eus ket kalz. Met bez' eus memestra un nebeud. Skoaz penaos Feiz ha Breizh 'oa muioc'h. Met amañ ne oa ket hein e ranke sur a-walc'h taoler evezh. Setu memestra a-wechoù 'z eus pennadoù pas kalz. Diwar-benn ar Frañsoned, ar frañmasoned, ar sosialisted hag ar gomunisted, Trede Republik hein. Al lezennoù dizoue, Trede Republik, ar skol unik. Ha pa vez roet an tra d'ar skolioù kristen.